yn Nant Gwrtheyrn mae dysgwyr cariad at iaith 2013 wedi dod am aduniad bach. Ond dim penwythnos o wyliau oedd hwn. O na. Roedden nhw'n mynd i berfformio drama gan Mr Iwan Talfryn o flaen cynulleidfa yn Gymraeg. O ia, a dim ond 24 awr oedd gynnyn nhw i ymarfer a dysgu y llinella. Hawdd ynde? Croeso nôl i'r Nant, ble mae hi'n dal yn yr oer iawn. Was such a town. Yn y city slicker. Beth bynnag, cyn bo hir gawn ni weld sut hwyl gafodd criw bychan ohonyn nhw mewn gweithdy celf. Ond, cyn hynna, sgwn ni beth mae Gail, Liz a Tom wedi wneud ers cariad at iaith yn yr haf. Ers cariad at iaith, es i fy mis Mel gyda fy ŵr i, Aled. O, mwynhau ni yn fawr iawn. Di trio mynd i'r clwb clonc yn y cwtch weithiau yn Gaerdydd a siarad efo pobl o'r gogledd dal i ddysgu pob fath o Gymraeg. Dwi'n lwcus iawn yn fy waith i achos mae sawl pobl sy'n siarad Cymraeg fel mamiaith. Ar ôl cariad at iaith, maen nhw'n siarad dim ond yn Gymraeg gyda fi yn y swyddfa. So, felly, llawer o gyfle. A dwi'n trio i siarad bob dydd gyda'r athrawon ym Mhlanti. Just tipyn bach syml, brawddegau syml bob dydd, just tipyn bach. Does dim amser gyda fi i mynd i'r wers Cymraeg ar hyn o bryd, ond ymarfais i yn y car ar fy mhen fy hunan, siarad lot yn y car, gyda Say Something in Welsh. Y faint o Gymraeg dwi wedi bod yn siarad wedi cynyddu pan o'n i'n yn y gogledd, efo dim ond teulu fy nghariad. Ar ôl mae hi cyrraedd, triais i cario ymlaen heb dim schmic o Saesneg. Oedd o'n bron a phosib, ond llawer o amser dwi ddim yn gallu deud yn union be dwi eisiau. Nesa, tipyn bach o gelf, a little bit of art. A ddoth yr artist lleol, Catrin Williams, yma i'r capel i wneud chydig o gelf efo rhai o'r criw, ac oedden nhw'n dda hefyd. Iawn ta, wel, croeso, dyma Catrin Williams. Helo. A mae Catrin yn artist sydd yn byw ym Mhwllheli, yn dwyt, ac mae Catrin yn defnyddio Cymru fel ysbrydoliaeth. Ysbrydoliaeth? Ysbrydoliaeth? Inspiration i'w gwaith i. Felly, heddiw Catrin, ti'n mynd i roi gwers i ni? Be dyn ni'n di wneud yn syml ydy defnyddio y gwyneb. Jyst er mwyn cael chydig bach o tôn. Os ti'n gweld mwy o dywyll, jyst rhoi chydig bach mwy o ddyn. Ie? Chydig bach mwy o fanylion. Manylion. A clust. A hefyd y barf. Alla sy'n neis jyst roed elfen o stripes yn y dillad. O, ie. A hefyd, achos bod gen ti le, sy'n neis cael pensaerniaeth fel y ffenest. O, ie. Ie, ti fewn i ddangos ar goeden, dangos lle yden ni lle. Pam, ydych chi'n meddwl, dwi wedi rhoi fel tip i chi, achos unwaith ydych chi wedi rhoi y marc, mae o'n wedyn. O, ie. So mae'n anodd, ond mae hwnna'n wych. Cam nesa ydy carbod drydfawr. Ta wedyn dwi eisiau chi dechrau. O inc di, paidiwch a poeni os ydych chi'n neud llanas. Achos, ydych chi jyst yn marcio y siapia ar y carbod. Fyddech chi wedyn yn torri carbod arall ac yn lido.
Falle hefo'r barf, basa ti'n gallu lliwio hefo pasteli. Gai, jyst dangos? Gwyn. Ti'n ffeindio lliwiau a'r pink. Ti'n bod ar melyn, a sy'n ti'n cymysgu, jyst gael tôn o croen. Dwi eisiau chdi glido hwn lawr yn sydyn a jyst rhoi dipyn o liw ar y croen, dwi'n meddwl. Lle bod ni'n cael hwn i gyd yn un du, ti'n bod y llwyd na oeddech chi'n defnyddio? Y lliw yma falla. It's neis cael y contrast. Lle bod ar un, bod ma'n fflat. O, Alun, mae hwnna'n fendigedig. Mae yna hiwmor, mae personoliaeth chdi yn y llun. A hwnna yn fwy syml, ond yn stail, mae'n steil iddo fo. A dwi'n meddwl, ti'n hoffi y gwead, ti'n licio torri a ffidlan. A mae'n amlwg, mae'n ddifyr, mae'n dda. Mae hwn yn wych. A dwi'n hoff iawn o gwead y carbod, a mae'n edrych fel chdi. Mae wir yn edrych fel chdi. Wel, ti yn ifanc, falle. Ie, falle. Deng mlynedd yn ôl. Ie. Mae'n dangos mwynhad y proses. A ti hyd yn oed i roi earrings efo math o bethau, sydd yn hyfryd iawn. A mae'n debyg i chdi hefyd, yn dydy? Mae'n debyg. Dwi'n licio'r gwefusau, maen nhw'n greu. Maen nhw'n hyfryd. Felly, ardderchog gwir. Ond yn dda, dwi'n dda. Ie, wel, dydd Sadwrn, roedd yn amser y gweld who done it. Ie, a ddoth na griw o ddysgwyr lleol yma i'r Nant i gael gweld pwy wnaeth e, pwy oedd y llofrydd. Pwy wnaeth e? Matt oedd yn chwarae rhan y gweinydd, butler. Dilynwch fi. Ond tybed oedd y cymeriadau eraill yn barod. Chi'n iawn, pawb? Diolch, jeez. All right. Oh, it smells nice in here. Wow, is this? Wow, is this? Shwd ych chi'n teimlo then, boys? Ti'n bach yn nervous? O, dwi'n teimlo'n nerfus iawn. Ti'n nervous iawn? Pam? Well, boys, torri goes. Dwi ddim yn gallu wneud e. Yn pob lwc, welwch chi ar y chrew. Roedd hi'n noson stormus wyllt nos Sadwrn diwetha. Mi oedd hi mor dywyll a bola buwch. Mi oedd y gwynt yn udo trwy ganghennau'r coed. Ac yn treiddio fel cyllell trwy unrhyw deithwyr allan yn fanna. Roedd y glaw yn chwipio'i hwynebau, a'r oerfel yn rhewi I gwaed. Roedd dagrau yn rhedeg I lawr bochau pawb oedd yn ddigon ffôl I fod allan ar noson mor ofnadwy. Roeddwn ni'n gwybod bod trwbl ar y ffordd. Pan glawson ni am y cwrs trefnu blodau, ymhlasty pris isaf cartref, Sir Watkin Williams, Mostyn Morris. Roedden ni'n gwybod bod hi'n mynd I fod yn noson hir. Arhoswch funed, weles I Elvis yn cario ces violin allan y shed. Beth oedd yn y ces sgwni, boi bach? Well, I see. Eirion! A
mynd I mewn y lolfa gyda'i chwip. Os rhywun wedi upsetio hi. Wel, mi weles I Lady Penelope yn y cegin gwneud brechdanau tiwno efo slug pellets. Oh, na! Wel, welais I Percy Pwy yn ymarfer swingio fat mewn ffwrdd peryglus iawn. Mi weles I fflir ap fflion, llywelyn, llewerch a pryderch a brychan. Wneud rhywbeth, fishy. Wel, weles I Captain Granol Garedig yn rhwng rhywbeth y drwm I mewn i'r llun. Oh, no. Wel, mi weles I Meira McEnroe cael tantrum ar y court tennis ac gwneud andros o rachet. Wel, weles I Miss Pontita yn eich stafell olchi yn olchi ei ddwlio ac yn deud, allan, allan, smotyn, aflan. Oh, na! Wow! Wel, welais I esgub annwyl yn cuddio rhywbeth o dan ei het. Dwi eisiau gwybod beth sy gyda fe o dan ei het. Yes. Wel, mi weles I Jeeves! No! Just yn ôl o Australia I tollti, sherry a rhywbeth arall I mewn i'r treithl. Wel, mae gennym ni broblem fan hyn. A dyn ni angen eich help chi I gyd I ddatrys y broblem yna. Pwy wnaeth o? Pwy seithodd Sir Watkin Williams, Mostyn Morris? Ac efo help technoleg fodern, y bwomedr, roedd yn amser gweld pwy wnaeth o. Nesaf! Felly, chi wnaeth o! O, negi, negi, negi! O, ia, ia, ia! O, negi, negi, negi! O, ia, ia, ia! O, ia, ia, ia! Right, PC, Paddy. Bwciwch chi. Iawn, Detective Talfryn. Right, ti yn... Cool.
Ac rwan, can fach. Pwy wnaeth saith i'r henter Watkin? Pwy wnaeth saith i'r henter Watkin? Pwy wnaeth saith i'r henter Watkin? Pwy wnaeth saith i'r henter? Pwy wnaeth saith i'r henter? Pwy wnaeth saith i'r henter Watkin? Mostyn. Morris. He wnaeth saith i'r henter Watkin. He wnaeth saith i'r henter Watkin. He wnaeth saith i'r henter Watkin. He wnaeth saith i'r henter. He wnaeth saith i'r henter. He wnaeth saith i'r henter Watkin. Mostyn. Morris. He wnaeth saith i'r henter Watkin. He wnaeth saith i'r henter Watkin. He wnaeth saith i'r henter Watkin. He wnaeth saith i'r henter. He wnaeth saith i'r henter. He wnaeth saith i'r henter Watkin. I weld y perfformiad cyfan, ewch i wefan Hwb, s4c.co.uk/Hwb. Egwyl fach rwan. Werynwch chi mewn tri.